Islam ini tidak pernah merasa dapat Islam itu sangat mahal. Dapat iman itu sangat mahal. Sebab itu dia tak kisah iman dia tinggi ke rendah. Kita tak ingat tarikh syahadah. Bermakna kita tak tahu bila kita mendaftar jadi hamba Allah. Kita pergi go to basic. Kenapa hari ini anak-anak tak sayang agama? Ini yang kita kata, mengapa hari ini orang tak kisah sangat peraturan agama? Okay. Mengapa hari ini anak-anak dianggap okey kalau tak ikut perintah agama? Okay. Kalau di Shah Alam saja saya pernah dapat soalan daripada pelajar. Umi, ada kawan saya masa Zuhur dia solat Zuhur dengan kami. Tapi Sabtu Ahad dia solat di church. Agak-agak agamanya apa? Ini anak-anak yang open. Tapi anak yang tersembunyi ni dah nampak gantang lah. Anak-anak sebuah sekolah di Kelang accident. Masuk hospital, jadi buka tudungnya dan dah ada kalung salib dah dalam bajunya. Walaupun di luarnya dia nampak macam pakai tudung macam kita. Ini pengalaman-pengalaman peribadi sebagai trainer, sebagai penceramah dan sebagai motivator. Anak-anak hari ini kalau kita ambil PKP ini perkongsian. Yang mengapa saya sebut dua kalimah syahadah itu inti kepada segala. Yang kita tak perasan, kita tak sebut banyak kali. Kita hanya sebut dia dalam bacaan solat. Kalau tak solat, langsung tak baca. Okay? Sedangkan rukun Islam itu bukan dimula dengan solat. Rukun Islam dimula dengan syahadah. Sebab itu saya go very basic so that ini adalah teras pertama for you to start making a turning point. Mengapa kita jadi sombong, mengapa kita jadi riak, mengapa kita jadi ujub, mengapa kita jadi kedekut, kenapa kita rasa tak gembira, kenapa kita tengok orang macam-macam warna. Bila tengok orang kita ramalkan apa? Positif ke negatif? Mostly negatif. Tengok baju orang begitu, ya Allah. Tengok kasut orang begitu, ya Allah. So, tengok gelang orang begitu, kita sakit perut. Maka, apa sebab? Kerana kekuatan dua kalimah syahadah itu tidak subur. Tidak mengalir dalam darah, tidak mengalir dalam jantung, tidak mengalir dalam segala urat saraf. Sehingga akhirnya kita terlupa yang kita nama Allah. Kita buat maksiat, orang bukan Islam tipu, kita pun tipu. Kita tak rasa malu pula. Kita bohong, kita tak rasa kita bersalah. Tentang itu adalah dosa besar. Okay, kalau kita menyemak 70 dosa besar yang harus dielak. Sebuah kitab yang saya baru dapat contohnya. Berbohong itu, kalau kita tanya kita bohong berapa kali, ya Karim, ya Karim. Hilang kekuatan iman tu, tarik, cair. Macam santan cair, akhirnya tak rasa lemak. Dan akhirnya kita tak rasa kita berat untuk mengangkat keimanan kita balik. Kita rasa kita sama je. Lepas kuliah, apa perubahan berlaku? Lepas baca terjemahan, apa perubahan berlaku? Kita tak ada perubahan itu. Kita tadarus setengah mati bulan puasa, betul? Apa yang kita kejar dalam tadarus? Bila nak khatam, ada grup-grup, mereka dah lambat, kita cepat dah. Kita dulu apa, akhirnya niatnya kosong. Sekosong-kosongnya. Jadi segala yang kita buat berhempas pulas di bulan Ramadan itu, akhirnya tak dapat apa-apa. Allah tak terima pun. Allah tak nak pun. Sebab Al-Quran itu bukan tujuan untuk dilumba-lumbakan. Bukan tujuan untuk kita kata dikhasidahkan. Bukan nak baca lagunya setengah mati. Okay? Kita merasakan ini di antara benda. Kenapa dah terdarus? Perangai tak berubah pun. Lepas Ramadan tak berubah pun. Ya, kerana kita kata kita terlupa ada ayat paling penting, ikrar paling utama. Kita kata sumpah paling besar yang kita lupa. Dan ini menyebabkan kita sempang berenang. Sebab itu kalau kita ambil nasihat kutub, kita ambil kekuatan. Okay? Yang menulis tafsir dalam penjara sama dengan Hamka. Fi Zilalil Quran, 12 naskah. Satu naskah besar ni. Contoh. Ataupun kita kata Pak Hamka menulis tafsir Al-Azhar dalam penjara. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Bahawa orang Islam ini tidak pernah merasa dapat Islam itu sangat mahal.
Dapat iman itu sangat mahal. Sebab itu dia tak kisah iman dia tinggi ke rendah. Dibandingkan dengan orang yang tak dapat Islam kemudian dapat Islam. Bagaimana perjuangan mereka? Jauh lagi lebih baik daripada kita. Ini kekuatan. Sebab itu kita nak belajar perbandingan agama ataupun menghadiri. Sebab saya nampak senarai kat luar tu ada Brother Wong. Antara orang yang kita kata kalau di Malaysia lah, siapa orang yang bukan Islam akhirnya masuk Islam? Daripada Ridwanti sampailah kepada Ravi, sampailah. Okey. Mereka berjuang habis-habisan. Kalau Farid Ravi 18 tahun dah hafal 30 juzuk. Kita 80 tahun 1 juzuk belum selesai. Juzuk 30 tak lepas. Okey? Apa sebab? Sebab sayang kita dengan agama tak sama dengan sayang kita. Daripada tak ada dapat ada. Sebab itu sekali lagi tolong bangun balik kekuatan. Tidak ada hadiah paling agung yang Allah bagi pada kita selain lagi dipilih menjadi hamba Allah, dipilih menjadi pengikut Rasulullah, diberi hadiah namanya Quran, diberi kekuatan namanya iman. Tapi ini yang kita biarkan dia keput-keput. Dan akhirnya kita mengambil adat-adat untuk jadi ibadat. Oleh sebab itu kita jaga kulitnya, kita lupa nak jaga isinya. Lupa nak jaga hatinya. Kita buat solat taubat, kita taubat jasadnya, tak taubat hati dan jiwanya. Akhirnya muka kita tak ada berubah ke mana-mana. Serupa je. Dia dari dulu sampai sekarang serupa je. Sedangkan orang yang dapat hidayah akhirnya dia berubah banyak dari segi penampilan, bukanlah penampilan luaran saja, tapi paling utama bagaimana dia melihat dunia. Apa aktiviti-aktiviti yang dia ubah setelah dia dapat ilmu, setelah dia dapat pengajaran, setelah dia faham. Jadi kalau kita katakan kalimah paling penting, sumpah paling mahal yang ada di muka bumi adalah 2 kalimah syahadah.